Halo. Pulanglah, Nak, pulang. Di kampuang kini lah dioyak gampo jo tsunami. Amak jo apak ko lah sansai ko di kampuang. Iyo, bilo ang ka pulang? Ande, lah malang nasib kito lai, Nak. Pulanglah dari rantau lai. Pulang yo, Nak. Pulang. Pulanglah. Ha, yo. Yo, yo, capek pulang yo, bakumpua awak lai. Rumah awak lah anyuik dek galodo aia banjir gampo. Ha, kini dak ado rumah awak lai doh. Ko amak jo apak ang lah tingga di pondok urang kini dek ko ah. Dah kama ka bamalam lai. Yo. Yolah, Nak, pulang capek yo. Yo, pulanglah dari rantau lai. Caliaklah kampuang awak kito. Lah data kasadonyo, lah data. Lah data kasadonyo. Rantau awak lah abih, Nak. Lah abih. Rumah lah ancua. Lah rarak rumah. Pulang ayo. Yo, pulang yo. Nah, yo, yo, yo. Yalah, yo, amak lah tabah-tabah, yo, abak ang tingga ko. Ayolah. Assalamualaikum, Nak. Ratok jo tangih di ari Jumaik. Galodo banjir jo gampo malendo kampuang kami. Rumah-rumah lah porak-poranda, jo taranak mati sadonyo. Musibah gampo malando, dengan sakijok mato data sadonyo. Tuhan, Tuhan nan kuaso, mungkin dek lah banyak kezaliman tajadi, mangko bancano datang manimpo.